Abel Kidu akashomo bwa engineer kandi atuhire akashomo kubara ebitabo. Kidu nagira ngo akatandika kuhinga obutuzi arukuronda ekyo kukora konka kubwatandikire kumutahiza nuko kubuhindura omurimo. Obutiko sofa sinakulabayo ekintu kirimu sente nga butiko. Obutiko bulimu sente kubanga ffe butubezezaawo tulise professions zaffe tulima butiko era nga kati ewenjogerera twakabulimira emyaka 13. Kikamuhaliriza okushendashenda omukazi we nawe niko kurekeraho ekiyabire nakora niko bakatandika kuhinga obutuzi obwabahangwize empaka z'omuhingi w'omutaano kandi hati n'abamaani omwihanga eri. Okusingira ddala ekyanja mu profession yange joininge mwami Kiddu tulimu obutiko yali ensonga ya kwagala kukulaakulana obe kwongerako ku nkulaakulana eyali eriwo mu butiko tukitwale mu maaso wamu. Nibagira ngo obutuzi nibubatahiza kurungi kandi tibarukweyisya ahabwe nti batandikira okubuhinga era nga twencouraginga abantu abalala bajumbira okulima obutiko kubanga ekisooka akatale weekali k'obutiko. Obutiko tebu kyekintu kyo ekizza sente amangu mu bbanga lya mwezi gumu ng'okuvawo obusimbye oba otandise okola ki okungula. Kidu n'omukazi we nibija kuba bari omu mworeko gwa Harvest Money oguri kutebenkanisibwa Vision Group ogwa buri mwaka kandi omwaka ogu nigwija kubaho 2014 okusiya 2016 by'okwa kabiri omu Kishai Nambore. Ddala gwaffe ogwa expo oluno omulundi omuntu ajja ali eyo ng'ayagala okusooka okuyiga okukolera awamu ffenna tugenda kubeerako kyekisooka. Ku luno omulundi ffenna tujja kubeerawo ku mudaala ennaku 3 ajje alabe abantu abakolera awamu ajje mujje couples mujje mutuyigireko mulabe abantu abakolera awamu we babeera. Okukolera ewamu kyekintu ekisinga ate nga buli omu kyeyandyagadde kyenyetanda gyenyinza obbasibirira ezikubanga nga bali open bwe baba bakola wamu. Nyabura wataferwa mwereko gwa Harvest Money nigwija kubaguruma abakugu bingi munonga omu by'obuhingi n'oburiisa okutahamu n'omutwaro gumwe gonka kandi orukwenda okushoma nashashura emitwaro 2 buri kushoma. Gasha kwa Sulaiman Mutebi.